بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, tuli mwezi wa Muharram, mwezi wa mbili kwa kalenda ya Kiislamu. Mchakaja tukio cha Januari cha 1448 after hijra. Tawiyama mwezi umene ule rundi 6 usiku uno 6 Muharram. Nikofuniga kupata na update kumaso kumbutsana. Paja Islamu timaenda nthawi timadziwa kufunikira kwa nthawi. Wal asri innal insana lafi khusrin. Allah kumbirira nthawi chifukwa kudzera mu nthawi munthu umachita zikulu kudzeranso mu nthawi kati sunayigwiritsire ntchito bwino. Nthawi unayigwiritsira ntchito kuononga umapeza moto wa jahannam. So mwezi wa Muharram ndi kufunikira. Choyambira mwezi wa Muharram ndi mwezi wopatulika. Mwezi wa Muharram ndi mwezi wopatulika. Miezi inayopatulika ija mwezi wake ndi jani Muharram. Ndipo miezi yopatulika kugwira ntchito zabwino malipiro ake makhala opambana zedi kwa Allah kusiyana ndi miezi ina. Miezi yopatulika kuchita ntchito zoyipa mlandu wake makhala ukulu kwambiri kuposa mja miezi imene sili yotani sili yopatulika. Allah kunja fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizipondeleze noka miezi iti miezi imene choncho kufunikira in general popanda kupatula kuti ntchito koma in general ntchito zonse zabwino tizilimbikire mwezi wa Muharram chifani mwezi wopatulika. Chimodzimodzinso popanda kupatula chimo in general chimo linali lonselo tizitalikire mwezi wa jani wa Muharram chifani mwezi wotani wopatulika. Izi sizikutanthauza kuti mwezi wa Muharram ukapita ukabwera mwezi ina osapatulika ndiri ngatochita machimo ayi. Koma ngati munthu anayesetsa kudziletsa ku machimo mwezi wopatulika wa Muharram kapena mwezi wa Dhulqa'da, Dhulhijja, kaya Rajab, ndio zikhala zosavuta kuti apitilize moyo wa kudziletsa ku machimo miezi ina imene sili yotani sili yopatulika. Chimodzimodzinso ngati anadzikakamiza kudzilimbikitsa kugwira ntchito zabwino miezi yopatulika, mwezi wopatulika uja ukatuluka nkubwera mwezi wina ndeti chikhadwa chimene chitaninso chimene chipitilira timodzeti. So miezi ili ngati training ground, ili ngati mwayi kapena kuti danga lodzitrenetsera kudziphunzitsa ndi kudzizoloweza ntchito zijani zabwino komanso kudzizoloweza kutalikira ntchito zotani zoyipa. Fundo yachiwiri ndionena kuti mwezi wa Muharram umachedwa kuti shahrullahi, mwezi wa ndani wa Allah. Mwezi wa Muharram umachedwa kuti jani shahrullah, mwezi wa ndani wa Allah. Unachedwa kuti mwezi wa Allah pofuna kutuonetsa ulemerero wake ndi nyota yake kuti mwezi huu ndikondeka kwa Allah tabaraka wa taala. Mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukula Riyadhus Salihin mkawalenga mmene mupali mutu ochedwa babu bayani fadli sawmil muharrami wa sha'bana wal ashhuril hurum. Na furuku zankhanya ulemerero wa kusala mwezi wa Muharram ni Sha'ban ni miezi yopatulika. Ni hadith number 1 minimo an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalus siyami ba'da ramadana shahrullahil muharram. Saumu yabwino kwambiri pambuyo pa mwezi wa Ramadhan akuti ndi mwezi wa Allah wa Muharram. Saumu ya ulemerero wa ukulu zedi kupatula Ramadhan saumu ya Ramadhan tiige pambali abo chifaimeneja ndi nsichi sanamira ya dini ya jani al-Islam. Koma pambuyo poti munthu akwanisa Ramadhan ngati kuli saumu ina ya ulemerero wa ukulu zedi ndiye palibe saumu imene ingapose saumu imene munthu amamanga mwezi wa jani mwezi wa Allah wa Muharram. Osangoti mwezi wa Muharram, mwezi wa ndani wa Allah wa ndani wa Muharram, mwezi wa Allah wa Muharram. Wa afdalus salati ba'da al-fariida salatu al-layl. Ndipo sala ya bwino kwambiri, sala ya ulemerero wakulu kwambiri pambuyo pa sala ya chikakamizo ndi sala ya usiku. Rawahu Muslim, adailandira Muslim. Hadithi si kupatula kuti kusala kwa Muharram kukhale tsiku lanji. Kumene ndi kusala kwa general mmene ungafunire. Ka 10 days yambirira, ka 10 days yapa katikati, kaya kumapeto. Bola ni mwezi wa Muharram uzichulukitsa kutani kusala sala kumanga. Mwezi wa Muharram. Mwezi wa Naam.
Pamene kupatula zimene zisopano pakubwera kusala kwa yaumu Ashura ndi Tasua, fundo ya namba 3. Fundo ya mbirira tunati Muharram ndi mwezi wotani wopatulika, tilimbikira mu ntchito zachani zabwino, mtundulu wonse wa ntchito zabwino, tilawatul Qur'an, saum, chani, amru bil ma'ruf, nahy anil munkar, zina zote. Chachiwiri takamba zachani zakuti saumu yabwino kwambiri ndi pambuyo pa swala saumu ya Ramadhan, saumu yabwino kwambiri saumu ya chani ya mwezi wa Muharram. Sina patula tsiku eti. Fundo ya namba 3 ndi tikupatula tsiku tsopano kuti mwezi wa Muharram pa 10 Muharram ndi sunna kusala. Fundo zitatu zimenezo. Fundo ya namba 3 ndio kuti mwezi wa Muharram pa chani pa 10 Muharram tsiku lake limati zina lake limati yaumu Ashura. Limati chani yaumu Ashura chani yaumu Ashura kuchokera kwa ashara Ashura 10 tsiku la namba 10. So tsiku la Ashura tsiku la 10 Muharram ndi sunna kusala. Malipiro ake ndionena kuti munthu ama kufufutira machimo a chaka chimene chapita. Chaka chimene chapita mbuyo ama kufafanizira machimo. An Abi Qatada radhiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an sawm yawm Arafah qala sorry nabira kwini dufuna yawm Ashura. Naam. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama yawm Ashura wa amara bi siyamihi, muttafaqun alayh. Ibn Abbas awdintumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam yeyo anamanga tsiku la Ashura ndipo adawala mula asilamu kuti azisala tsiku la Ashura, muttafaqun alayh. Wa Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ila an siyami yawmi Ashura, awdintumiki wa Allah dafusira zokudza kumanga kusala chakudya tsiku la Ashura, faqala yukaffiru sanata al-madiyata, alati imafufuta imafafaniza machimo achaka chomwe chapita, rawahu Muslim. Ndipo zili bwino nolenga pamoja na yote zili bwino kuyamba kusala pachani pa 9 ndumalizira pachani pa 10. Zimene Mtume sallallahu alaihi wasallam anapanga nia kuti azikwaniritse koma mwakadari ya Allah anamwalira asanafike chaka chotsatiracho. Ibn Abbas radhiyallahu anhu akuti qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi'a, madina nditakhale moyo mpaka na chaka cha mawa, chaka chimene chikubwera ndidzamba kusala pa 9, ndayamba kusala pa 9 mpaka na pa 10, rawahu Muslim. Mabe anamwalira asanakwaniritse ziti zimene zonse. So fundo zanga ndi zitatu. Uno ndi mwezi wopatulika, tilimbikire ntchito zabwino, tisiye machimo ali onsewo. Uno ndi mwezi wopatulika. Chachiwiri, mwezi wa Muharram ndi bwino kuchulukitsa kusala. Popanda kupatula kuti tsiku lanji masiku angati mene ungapangiremo, kakwana 10 kakwana 15 kayomaliza mwezi wonse mene ungapangiremo, ndi saum yokondeka zaidi kwa Allah imene ungaisali mwezi wa jani wa Muharram, chifukwa ndi shahrullah, mwezi wa Allah. Number 3 tukamba kuti mwapadera kumanga pa 10 Muharram, kuma kuyamba pachani pa 9 ndi pa 10, kapena apo 10 ndi 11, kapena apo kungomenya onse angati atatu. Kusalanso pa 10 ndipo khaponso ndi zothekanso ya juice. Kumazabwino kwambiri 9 10 11 kapena masiku onse atatu. Ndiye mfundo zitatu zimenezo muzisunge. Ukamva zokhudza sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, at least pa moyo wako kamodzi kokha kwaniritseko. Ukamva sunna ina yake usangoimva nkungoisiya. Every sunna imene waimva at least once in your life ukwaniritseko sunna imeneyo, chimene chofunikira kwambiri. Wa sallallahu wasallam wa baraka nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.